Jean Giono, que ma joie demeure. Oui, la maison, c'était de la joie et de l'amour. Jourdan ne pensait pas aux traces de mains humaines sur l'argile des tuiles et que le pouce du maçon avait marqué le mortier en construisant le mur. Mais il pensait à ce blé là-bas, plein d'oiseaux affamés. Les grains n'avaient pas de couleur quand il les avait entassés au milieu de l'air éblouissante. Maintenant, brillant comme du riz, il volait dans le fouettement des ailes d'or. Il se souvenait que tout à l'heure, il avait vu le verdier prendre un grain dans son bec, relever la tête, avaler. Il ne pensait pas plus loin de ce côté. En réalité, ça n'était pas une pensée, mais un travail secret dans son corps. Il était obligé d'avaler souvent sa salive. Il était ivre. Il venait de perdre le sens pauvrement humain de l'utile. Il ne pouvait plus s'appuyer de ce côté. Il ne pouvait pas encore s'appuyer du côté de l'inutile, mais il entendait venir la flûte qui chante pour les lépreux. « Viens, dit Bobby, et il lui prit la main. « Ils vont s'envoler, répéta Jourdan. Ils parlaient tous les deux à voix basse. Ils tournèrent le coin de la maison. Ils arrivèrent à l'autre angle du mur. On entendait crier les oiseaux. Marthe était restée près de la fenêtre. Voilà maintenant, dit-elle, des rousserolles. Elles arrivaient par petits vols clignotants. Ce sont des oiseaux de rivière. Elles venaient de l'Ouvèze, du côté du soleil. Il y avait des tourterelles, des fauvettes. On ne pouvait plus voir tous les oiseaux. On savait seulement que maintenant, tous les buissons étaient prévenus. Il devait même y avoir comme une étrange nouvelle dans le ciel. Une chose sirupeuse et dansante, comme les traces de la chaleur de l'été. Les flamands qui habitaient au bord du plateau dans les marécages et qui garnissaient leurs nids flottants avec la laine des moutons du jas de l'érable passèrent dans le ciel. Ils faisaient une famille à part. Ils ne cherchaient pas de blé. Malgré tout, ils restèrent à tourner en rond. On voyait leurs longues pattes. Ils étaient comme éblouis par cette boule de toutes les couleurs qui dansait en bas, dessous, puis éclatait en jetant de tous les côtés des battements d'ailes noires, blanches, rouges, dorées, vertes, bleues. De temps en temps, un oiseau fou venait battre de la tête contre les vitres. Marthe se reculait, puis elle revenait. Elle voyait des loriots. Elle pensait au vent d'ouest, parce que les loriots viennent toujours mêlés aux bourrasques. Elle voyait des rousserolles. Elle pensait à la rivière Ouvèze, couchée au fond de sa vallée fauve, et dans les joncs dansent les nids de rousserolles. Elle voyait des calandres avec les taches de rouille. Elle pensait aux fins d'été, à la touffeur des éteules, au gémissement de la terre, au bruit des chars, à l'envie de boire, aux landes beurrées de soleil. Elle voyait des roitelets verts, gris, ailes noires et crêtes d'or, et au lieu de continuer à voir les roitelets, elle voyait et elle respirait les bruyères, les herbes de la montagne. Elle entendait la descente des troupeaux et la voix des pâtres. Elle voyait des geais et des rolliers, des perdrix, des cailles, car maintenant tous les oiseaux du plateau s'étaient appelés, des mouchets traîne-buissons, des mésanges grises, des cochères à tête bleue, des chardonnerets et une sorte d'oiseau qu'elle connaissait bien et dont le nom était l'oiseau silencieux. Il ne chantait jamais, même pas au temps de l'amour. Chaque fois que toute la bande s'épanouissait autour du tas de graines, une fleur de plume s'épanouissait aussi dans Marthe, mais elle avait des ailes de vent, de plaines et de montagnes, des yeux de soleil, le ventre bleu du soir dans la campagne et le bruissement de tous les insectes des prés. Elle entendait à peine le grésillement des oiseaux à travers la vitre.